Category 1. Tickets and seats. Number 1. Where is the stadium? In Spanish, ¿Dónde está el estadio? ¿Dónde está el estadio? Number 2. 2 tickets, please. In Spanish, dos entradas, por favor. Dos entradas, por favor. Number 3. How much does it cost? In Spanish, ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Number 4. Where is my seat? In Spanish, ¿Dónde está mi asiento? ¿Dónde está mi asiento? Number 5. Which section? In Spanish, ¿Qué sección? ¿Qué sección? Number 6. Is this seat taken? In Spanish, ¿Está ocupado? ¿Está ocupado? Number 7. Where is the entrance? In Spanish, ¿Dónde está la entrada? ¿Dónde está la entrada? Number 8. Where is the exit? In Spanish, ¿Dónde está la salida? ¿Dónde está la salida? Category 2. Food and drinks at the stadium. Number 9. I want a beer, please. In Spanish, quiero una cerveza, por favor. Quiero una cerveza, por favor. Number 10. I want a hot dog. In Spanish, quiero un perrito caliente. Quiero un perrito caliente. Number 11. Where is the food stand? In Spanish, ¿Dónde está la comida? ¿Dónde está la comida? Number 12. The bill, please. In Spanish, la cuenta, por favor. La cuenta, por favor. Number 13. Do you accept card? In Spanish, ¿acepta tarjeta? ¿Acepta tarjeta? Number 14. Water, please. In Spanish, agua, por favor. Agua, por favor. Number 15. Where is the bathroom? In Spanish, ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? Number 16. How long is the line? In Spanish, ¿Cuánto tiempo hay que esperar? ¿Cuánto tiempo hay que esperar? Category 3. Cheering like a local. These phrases will make locals think you actually know Spanish. Number 17. Goal. In Spanish, say it like a commentator. Goal. Stretch the O as long as you want. Goal. Number 18. Let's go. In Spanish, vamos. Vamos. This is the most important word at any Spanish soccer game. Vamos. Number 19. What a play. In Spanish, que jugada. Que jugada. Number 20. What a goal. In Spanish, que golazo. Que golazo. Golazo means an incredible goal, not just any goal. Number 21. The referee is blind. In Spanish, el árbitro está ciego. El árbitro está ciego. Say this and every local around you will laugh and agree. Number 22. That was a foul. In Spanish, eso fue falta. Eso fue falta. Number 23. We're the champions. In Spanish, somos los campeones. Somos los campeones. Number 24. What a match. In Spanish, qué partido. Qué partido. Category 4. Asking for help. These phrases could actually save you at the stadium. Number 25. I am lost. In Spanish, estoy perdido. Estoy perdido. Number 26. Can you help me? In Spanish, ¿me puede ayudar? ¿Me puede ayudar? Number 27. I don't speak Spanish. In Spanish, no hablo español. No hablo español. Number 28. Do you speak English? In Spanish, ¿habla inglés? ¿Habla inglés? Number 29. Call the police. In Spanish, llame a la policía. Llame a la policía. Number 30. Thank you very much. In Spanish, muchas gracias. Muchas gracias. Amazing!
You just learned 30 Spanish phrases for the World Cup 2026. Quick review: I say English, you say Spanish. Where is the stadium? ¿Dónde está el estadio? 2 tickets, please. 2 entradas, por favor. Goal. Goal. Let's go. Vamos. The referee is blind. El árbitro está ciego. Thank you very much. Muchas gracias. Subscribe to Spanish Snap for more Spanish lessons. Next video, 30 Spanish phrases for restaurants and food. Hasta luego!